Siapa Muhammad sebenarnya? Muhammad adalah Rasulullah. Apa tugas Muhammad? Muhammad adalah pembela para yatim. Muhammad adalah bapak aneuk yatim. Droe geuh yatim Rasulullah. Meunyoe tapeugah sejarah yatim Nabi Muhammad, mungken mak, meunyoe ureuëng hana udeb peurasaan, han weueh até geuh, payah tapeugah ureuëng nyan ka maté peurasaan. Kiban Rasulullah watée geujak meuniaga baroe jih, geujak meukat, geuteubiet i Meukah, geujak u nanggroe Syam. Teungoh geujak-jak, watée gobnyan teungoh muda, geumé lé apa geuh. Meukaleueng ngon kuburan yah geuh teungoh geujak. Badan ijak ukeue, mata teungku meukalon u likot. Geupeugah sidroe haba sidroe keu Rasulullah, "Wahai bapak lôn, wahai ayah lôn, nak meuteukeudi droe mantong na sajan lôn, mungken lôn hana payah lôn mita péng lagée uroe nyoe. Tapi kiban lôn peugah, lôn yatim, lôn piatu. Pakon ayah meutuwah droeneuh awai that neuwoe bak Allah, sehingga lôn uroe nyoe menderita." Artinya jeritan batin. Geudong Nabi geumumat bak keuleupeuek keuruma meukhot-khot, geupakat jak lé ureuëng, hase geujak, leumoh teuôt watée geukalon jeurat yah geuh. Ini adalah hal yang peureulée geutanyoe, yang peureulée geutanyoe hidupkan kembali. Uroe nyoe makna. الله وملائكته يصلون.